Yo, foto ya. Main, Nak. Tunggu ibu. Hah? Gambar foto. Lagi gambar fotona, Bapak.